te faatalofa i le aso Lua i le faafofoga o le tatou atunuu, usi maia le faafofoga. Sa taumate le ete po o fea e taunuu i ai le va o le fogavaa i le sui faipule o le itumalo Gagaifomauga Numera 3, le Susuga Laauli Leuatea Polataivao Schmidt, ma le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Afioga i le Palemia, Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, ina ua teena e le faipule le faatea o ia ma le pati sa avea ai lona tuaa faapea nisi o tamalii ma failauga ma sui na faavaeina lea Vaega Faaupufai ua lata i le 40 tausaga o tumalo i le taitaiga o le atunuu. I le avatū ma le aumai o finagalo o le Palemia ma le Susuga ia Laauli, ma fesiligia ai po o fea le tuaoi o faiga faavae a le HRPP ma le malosi o Tulafono Tumau o le Palemene pe a faatea se sui faipule pe faamavae mai se Pati Faaupufai. O lea ua talia e Laauli le tuualalo a lona itumalo e alu ese loa ma le HRPP. I le aso ananafi na faailoa ai e Laauli lona sauni e faatu se Vaega Faaupufai e tauva i le palota o le tausaga fou. I lona finagalo i se feiloaiga ma Tusitala, o ia na te lē faatuina se pati e faiaina ae o le manumalo. O le mea moni Samoa, e leai se agaga ia te au ou te sii se tā, pe o te ati se olo pe faataumatatao. Ae ua ou manatu, e le sili ifo le manumanu ma le lagona i le Vaega Faaupufai i le o lou tulai e puipui ma leoleo le pule na aumai ia te au, ou te sau ai i Tiafau e faaleo lagona, manatu, le tuualalo ma le pule a le itumalo na ala ai ona aumai au i le Maota Fono i Tiafau. E le o toe na ma se laina le filifilia o au e le itumalo. Sama se mago fili se tautai, tautai se poto, ma lo latou talitonuga na aumai, ou te sau e saili malo mo latou. Ou te sau e fofola le fala e fola i luma ma fai so latou finagalo aua le lufilufiina ma le faafoefoeina o le tamaoaiga o le atunuu. E pei lava o upu Samoa i le taimi ua sola, matou te le faia se gaoioiga e tasi, matou te fou malo. Pe matou te agai e fai nisi o tulaga e faatupu se vevesi, pe alia'i ni puapuaga tatou te le manaomia. Peitai, e pei o le ao pupula i la outou faafofoga le ala o lou tulai. Le ala o lou tulai ina ia puipui le aiatatau mo Salafai atoa. O le aveeseina o le tofi o le pule faavae ia Saleaula. O lou puipui i le aiatatau o le motu atoa ma ona faasinomaga, ina ia malu puipuia lona tamaliiaga, ia malu puipuia lona mamalu, ia malu puipuia lona maualuga, o mea na fofo e o tatou matua, tatou te sapi ai ma puipui lo tatou anava ma lo tatou tofi o tausi mea mo le Malo ma le aiga. Peitai Samoa ua le toe po malae, ua outou silasila i luga o upega o faamatalaga, ua outou faafofoga foi i upu ma tala, ua agai ai ina va tele le fogavaa, ma ua agai ai ina tu ma sasau, ua le sala uta, ua le sala tai, ua le tonu uta, ua le tonu tai. Ia, ua ou manatu ai i le agaga faaaloalo i le faafofoga a le tatou atunuu, ua ou lagona ua tatau ona tautino le solo a le tamaloa i le aso. O le tauaofiaga o sosoo ai nei a le Fono Aoao Faitulafono ua faaalia e le faipule o Gagaifomauga Nu.3 o le a ia faailoa ai i le Palemene lona avea ma sui faipule tutoatasi. Ae i sona finagalo i le Fono ma Tusitala, sa ia faamaualalo ai i le Palemia ma le Taitai o le HRPP i sona lape i le latou mafutaga, peitai, o ia e le toe tepa i tua. Lau Afioga i le Taitai ma le tatou Vaega Faaupufai, o a feteenaiga e le faagalo ala o gata i luga o papa. E le galo foi ala o aeto i luga o le lagi, ma ala o vaatele i luga o le sami, leaga e le o se mafutaga fau nei. Ua asoa ma tausaga ma umi le tatou mafutaga. Ae afai ua lisipa le lamaga ma le sagatonu fuafuaga i le tatou va nonofo ai, ia avea lenei itula ou te faamaualalo atu. ma ou faatoese atu i se sala o lenei itumalo, i se upu ma se tala, i se tu ma se aga ua ou fai ma lenei itumalo ua toia ai le va i lo outou finagalo. Ae matou te faamoemoe i le Atua, ua na o Ia na te silafia le moni o le alofa mo le itumalo ma le atunuu. O le a tuli i luma so matou ai, ma e le o toe po foi malae i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ua ou lagona ua tatau ona tulai aiga Sa Malietoa ma aiga Sa Tupua ma le Faletolu e saili se laveai mo Samoa. Le sui faipule o Gagaifomauga Nu.3, Susuga Laauli Leuatea Polataivao Schmidt. E le i maua se igoa o le Pati Faaupufai fou a le sui a faipule ma nisi o le a lagolago i ai. E $5 miliona tālā ua fuafua e le Malo i lana Tala Autu fou o le Tupe e tuuina atu i le kamupani vaalele o le Samoa Airways. Ua le o se tupe mo le faagaoioia o ana galuega, ae o se taui o le eleele na faagaoioi ai le malae vaalele i Fagalii, lea ua ave e le Malo ma ua faaaoga nei e le Matagaluega o Leoleo e pasia ma siaki uma ai taavale afi. Ua faailoa lea tulaga i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tupe a le Malo i se lipoti i le nusipepa o le Samoa Observer. O le aofaiga atoa o le taui o ia eleele e $12 miliona tālā. Ma o lea faatoa tuuina atu le vaega muamua e pei ona i ai le $5 miliona o le a toe soalaupule a le Palemene pe a usuia i le isi lua vaiaso o muamua nei. O lo o i ai le fuafuaga a le Malo po o le agai atu i le faaiuga o le masina nei o Iuni e maua ai le vaalele tele e faia malaga a le Samoa Airways ina ua toe faafoi le vaalele Boeing 737-800 a le Malindo Air mai le atunuu o Malaysia lea na lisi e le kamupani vaalele a le atunuu. O aiatatau o tagata e le o se pule, ae o le faamanuiaga faavae faale-tagata soifua na ola ma soifua mai ma ia. O le faauigaina o le aia lea pe a tuu i le aganuu a Samoa, na faamatala mai e le tamaitai loia sinia o se faiaoga o mataupu tau Tulafono i le Iunivesite o Waikato i Niu Sila, le afioga a Tootoo o le Aava Doctor Fanaafi Aiono le Tagaloa. Na fesiligia Tootoo i le Aava i sona finagalo ona o se tasi lea o vala o lo o finau mai le Malo o se isi o mafuaaga o teuteuga o le Faavae e faatumaoti ai le pulea o galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sa afea lea tulaga i se finagalo o le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia i lana saunoaga i le Palemene i le vaiaso ua mavae ina ua maea ona faataoto le Tala Autu o le Tupe. Le a le mea lea ua tupu i le tele o nuu? Le aiatatau lava la lea, lea la ua oo ina agai ina vaivai ai le pulega mamalu a alii ma faipule. Tau taofiofi le amio leaga. A tau alu atu le faaiuga a alii ma faipule ae faapea mai, le isi tou aia, le matou aiatatau. Aisea? Aua foi a aumai i inei i le Faamasinoga, o i ai se aiatatau i totonu o le Faavae o pulega toatele? Leai se mea, leai se mea o i ai. Na o aiatatau a tagata taitoatasi. Le mea lena lea e misi atoa i le Tulafono, Tulafono e tolu ia e ave nei i tua. O le itu lea e talanoa ai i aiatatau a tagata, o se manatu na ae, ma pei e e matau atu na afua mai i le Malo Aufaatasi. Aua lea e i ai le latou lisi lea o le Declaration of Human Rights, lea la e aumai ai, tatau ona tutusa ai tamaitai ma alii, tatau ona tutusa ai tamaiti, mea uma lava pei ona e faasoa mai ai. A o i le itu a tatou i totonu o Samoa, o ai a, e afua mai i le tagata e toatasi, ae le taua la le tagata lea e toatasi pe faamamafa ia lona individual rights, ae faamamafa ia lona aia faasuli. E pei e foliga mai e tutusa, ae eseese. O le individual a palagi po o le atululuga, lea e talanoa ai le Universal Declaration of Human Rights. A o le individual a Samoa, o le suli. Aua o le suli lea lea e aia i le matai, lea e ala ai ona alu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe a tulai mai pe fea. O le suli lea e toatasi e aia i eleele ia ona e suli i le suafa matai. E le umia eleele o Samoa e ni tagata se toatele. I lau vaai i ai, e le umia e tagata e toatele. Aua o le umiaga o eleele a Samoa, e umia eleele e le suafa. Ae suisui tagata e filifili e aiga i le autasi e seei le suafa, o ia lea o lana nafa ma lana matafaioi o le tausimea i eleele a le aiga atoa. Le Afioga a Tootoo le Aava Dr Fanaafi Aiono le Tagaloa ma se vaega o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, Susuga Tuilaepa Lupesoli Sailele Malielegaoi i le Palemene. Ua maea ona sainia e Samoa nisi o feagaiga faava-o-Malo ua puipuia malu ai aia tatau a tagata, e pei o le feagaiga o aia tatau a fanau ma le feagaiga ua faataua ai aia tatau a tagata e i ai manaoga tumau o le tino. E toalua ni taulelea talavou na faavave atu i le maota gasegase i Motootua i le Aso Toonai ua mavae mo ni togafitiga mai ni manuaga tuga mai Seagaese ma ua taofia ai e leoleo se alii matua ua masalomia i lona faia o lea gaoioiga. O le aoauli o le Aso Toonai e pei ona faaalia e leoleo i le taimi ua amata ona tapena tagata e agai i aiga ua maea faatauga na tulai mai ai lea solitulafono i le maketi o i'a i Savalalo. O se tasi sa i ai i le taimi o lea faalavelave, na ia pue lana telefoni feaveai le osofaiga a le ua taofia ma faasalalau ai i le api o foliga le mea na tupu. O lo o faia i ai suesuega a leoleo i le mafuaaga tonu. A i le galuega a leoleo i le vaaia o le saogalemu o tagata feoai i luga o alatetele, e le o alo malu o le Malo i le faia o poloka i le alatele saili ai ave taavale, o tagofia le ava malosi a o faafoe lona sa i luga o le auala. O ia siaki e le o asa ma ave taavale e taofia ma loka i le sela ona o le maualuga tele o le ava malosi ua tagofia. O le faaiuga o le vaiaso talu ai, e toa-17 ave taavale na taofia uma i lea solitulafono, e aofia ai se faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o se alii leoleo, ma se Ofisa Sili Lagolago o se tasi o Matagaluega a le Malo. O le finauga a loia a leoleo, e le fesiligia le faamaonia o moliaga o Suapaina Savaii Naea ma Herman Westerland, o lo o tuuaia le maliu o Jeremiah Malaki Tauiliili i le vevesi na tupu i le falekalapu o le Marina i Matautu Tai i Apia ia Tesema o le tausaga e 2018, ae finau atu loia a i laua ua molia e le faamaonia moliaga. O le faaiuga lea o le a faatoa iloa i se finagalo o le Faamasinoga o le a folasia i se taimi e maea ai iloiloga i mau ua tuuina atu faapea finauga a loia ma lipoti mai le Ofisa Faanofo Vaavaaia. O le Aso Faraile na maea ai ona tuuina atu folasaga a loia i le mataupu lenei ua savali le 2 tausaga o faagasolo ona taualumaga lea na amata mai i suesuega a leoleo seia oo ina faia moliaga ma tuuina atu i le Faamasinoga. Ua faailoa e le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga, o ia na feagai ma le mataupu lenei, le Afioga ia Mata Keli Tuatagaloa, o le a faailoa se aso ma se taimi e lau ai le faaiuga. Tala ia o le Aso Lua, tatou feiloai, soifua.